السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. المكرمون والمحترمون، para alim ulama, para habaib dan hababah, para guru-guru agama dan tokoh-tokoh agama yang tidak bisa ulun sebutkan nama satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangkan rasa hormat dan takzim ulun kepada sampian barataan. Para pejabat pemerintah, Bapak Camat atau yang mewakili, Pak Koramil dan Kapolsek, dan tokoh-tokoh masyarakat, serta rombongan Maulidur Rasul dari Martapura di bawah pimpinan Al-Mukarram wal Muhtaram Ustadz Haji Muhammad Qurtubi, Bapak, Ibu, dan hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana telah memberikan dan melimpahkan rahmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermuwajahah dalam rangka menyongsong tibanya bulan suci Ramadan. Semoga kehadiran kita selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah semuanya. Amin ya rabbal alamin. Bulan Rajab, Sya'ban, dan Ramadan. Tiga bulan yang berurutan, ketiga-tiganya adalah bulan yang mulia yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati," atau kama qal. Nah, bulan Rajab adalah bulannya Allah. Nah, maka oleh ulama, amalan-amalan yang dibimbing adalah banyak-banyak istighfar. Nah, kalau Sya'ban syahri, bulan aku, katanya Rasul. Bulan Maulid, bulan Sya'ban banyak dibaca selawat. Alhamdulillah. Yang ketiga adalah bulan Ramadan yang akan datang. Apabila mulai puasa, kalau urang batakun, jawabannya 1 Ramadan. Nah, tu pasti sudah. Cuma jatuh tanggal berapa kalau di almanak, mungkin lamun Sya'ban 29 berarti hari Sabtu. Lamun Sya'ban 30 berarti hari Ahad atau Minggu. Mbah, bagaimana kita? Kita bisi pemerintah, matlaknya satu dari Jakarta, dipimpin oleh Menteri Agama dan kawan-kawan. Sidang isbat yang dipimpin oleh Menteri Agama, kita Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah ikuti itu aja. Karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Puasa oleh kamu karena melihat bulan, dan berbukanya pun hari raya melihat bulan jua. Jangan buka badahulu, kecuali dong magrib hanya buka badahulu. Hanya hari rayanya apa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah. Hanya persatuan dan kesatuan tetap kita jaga. Karena kita bisi hukum dua, hukum agama dan hukum negara. Hukum agama kita pakai, hukum negara kita hormati, insya Allah kada tepelampang hidup. Apalagi tema tadi ujar pembawa acara, pelihara diri, pelihara lidah, dan pelihara hati. Kada semudah mengkang ini. Nah, namun Allah Subhanahu wa Ta'ala di penghujung ayat tadi, "La'allakum tattaqun," supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Takwa yang pola dasarnya adalah ilmu agama. Ilmu agama di mana diperoleh? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal ilmu bitta'allum." Ilmu itu dengan belajar. Makanya, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Jadi kita Islam ini selalu disuruh tuntut sampai mati. Lamun sekolah bisa tamat, kuliah bisa tuntung. Nah, tapi kalau nuntut ilmu, karena kata-kata ilmu termasuk kalimat yang sulit untuk diprediksi apa sebenarnya ini ilmu. Nah, kan rahasia daripada rahasianya Allah. Nah, kalau dalam tauhid disebut ilmu adalah sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini cuma pancaran atau dengan kata-kata tajalli. Nah, makanya tiga perkara ini jangan sampai kita lewatkan. Nah, rahmat, maghfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menyertai kita. Nah, yang pertama, selama bakas kupi ada di rakungan kita, kita minum banyu kupi, terserah aja basusu kah kada kah. Bah handak basusu, silakan basusu. Tapi nang tuha-tuha biasanya susu bajapai aja di rumah, ya kalo, Pak. Nah, tapi lain susunya. Susu napa? Ya, susu ada dua macam, ada susu dangkau dan ada susu jangkau. Dangkau cap sapi, jangkau cap kutang atau BH. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Jadi bagus urang minum kopi. Ini selalu didoakan malaikat. Nah, bila malaikat yang mendoakan, malaikat ini kada pernah mengerjakan dosa. Nah, bisa kada dangar Jibril bawa pacar? Kada bisa. Kada. Karena malaikat kada bernafsu, lain manusia. Manusia ini ada akal dan ada nafsu. Nah, jangan sampai nafsu berlebihan. Harus dipandu oleh akal. Akal tadi dipandu oleh ilmu. Ilmu tadi dengan nur ilmu. Nah, nang kedua yang senantiasa dapat rahmat dan ampunan, selama tasbih ada di badan kita. Nah, bisi tasbih nyaman aja buat di kantong. Tasbih nang 100 atau 99, lamun terbuat kepalanya, 101. Pahalatannya 33, supaya senantiasa terpelihara diri, terpelihara lidah, dan terpelihara hati kita. Hati ini pang nang sulit. Nah, nang ketiga yang selalu kita dirahmati oleh Allah dan dapat ampunan, yaitu hadirnya di majelis ilmu seperti malam ini. Nah, walaupun sampat diguyur hujan tadi, ya alhamdulillah, bukti rahmatnya dari Allah selalu menyertai kita. Di luar karena air hujan, di dalam masjid karena air botol. Nah, ini sudah tadi. Oh, kenapa jadi bayar, jar? Nah, bah ngaran pemodal pang jua panitia kada kawa. Semua manusia kada kawa, laulal fulus la halakon nufus. Mun kada baduit, nah, gagal segala-galanya. Handak babini kada baduit, kada kawa jua. Bisi anak handak batasmiahan, paksa badiam-diam saja. Nah, duit ni nang penting, duit. Mun kada baduit, mogok segala-galanya. Istilah kakanakan adul, ada duit urusan lancar. Nah, makanya Quran menyatakan, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum." Berjuang oleh kamu, bi amwalikum, lawan duit. hanyar lawan awak. Handak baibadat, baduit kada, apa habar? Dimamai bini terus. Sudah bisi anak, bisi macam-macam, mun usaha pina macet, apa habar? Ah, dimamai bini. Mun takana nang laki pamamaian, iya am sudah. Makanya harus sama-sama. Hidup laki bini di rumah tangga harus sama-sama pengertian. Si laki pengertian terhadap bini, nang bini pun pengertian terhadap suami. Karena sama-sama bagi si laki akal terlabih pada bini-bini. Kalau bini-bini nafsu terlabih sedikit. Kalau istilah bahasa kita Banjar, laki-laki ini urang kapala dua. Nah, artinya bersikaplah dengan dewasa. Kalau bini-bini urang muntung dua, jadi si laki bisi bini maklumlah. Nah, urang muntung dua. Lakian kapala dua, nang di atas, nang bawah, ya. Nang di atas unggut-unggut, bawah unggat-unggat. Nah, binian muntung dua, atas kurimit-kurimit, nang di bawah ungap-ungap. Hanya mun sudah kita, alhamdulillah. Agama Islam, agama yang penuh hukum, penuh petunjuk, penuh bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa syukur kita dijadikan sebagai umat muslim, umat Islam, apalagi ini cagar menyambut bulan suci Ramadan, bulan yang penuh ampunan, awwaluhu rahmatun, awalnya adalah rahmat, wa awsatuhu maghfiratun, dan pertengahannya ampunan dari Allah, wa akhiruhu itqun minan nar, penghabisannya merdeka dari api neraka. Nah, pola dasarnya adalah apa tadi dalam hadis, "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Siapa puasa di bulan Ramadan, nah, diampuni dosanya. Ma taqaddama min dzambih, apa yang telah lalu daripada dosanya. Karena kita ngarannya manusia ini tidak lepas daripada dosa dan kesalahan. Nah, lamun kita mampu, sanggup menahan, mencekal ini dosa, jaga bagaimana supaya jangan hari-hari takurang jua dosa, mun lepas kada mungkin, hanya mengurangi banar aja. Nah, inilah menjaga lidah, menjaga hati, dan menjaga badan kita. Karena puasa isinya adalah la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa dalam artian melaksanakan suruh dan menjauhi larangan. Nang disuruh banyak, nang dilarang banyak. Cuma sebenarnya dosa sebuting aja, yaitu lupa. Munnya ingat, insya Allah kada badosa. Lihati aja, taambil buah urang, ngaran napa, kada ingat. Parasa gin sorong jua, tabawa sandal urang bulik. Kada ingat. Lawan bini bamamai, kanapa? Kada ingat. Karena dalam taklik nikah, jangan menyakiti hati, badan, jasmani terhadap istri. Makanya kita urang beiman ni, alhamdulillah, niat ini dipasang badahulu. Handak kawin baniat, sah jaku kawin karena mengikuti sunnah Rasulullah. Sah jaku kawin karena handak memperbanyak umat Rasulullah. Kada nang lantaran nafsu. Mun lantaran nafsu banar aja, iya ta, kawalahan ayam baintalu. Nah, mun lakian baintalu, mun binian kada baintaluan, nya binian ni urang nafsu kuat pang, kaya apa ja ganasnya lakian lawan binian kalah pian tu. Ada kawa. Mun handak menang, anu, taktiknya aja dapatnya. Bagaimana kelemahannya? Nah, ini harus sama-sama si laki puas lawan bini, nang bini pun puas lawan laki, supaya menimbulkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan ibadah puasa kita akan terbimbing, dengan ibadah puasa kita akan terpelihara. Karena puasa bagaimana kewajibannya? Nah, dari awal penetapan yang telah diumumkan oleh Menteri Agama, kita sami'na wa ata'na. Kecuali pian ahli ilmu falak, nah, menghitung sorong pabila, menurut hisabiah, nah, itu ahli hisab untuk inya aja sorong. Kada boleh babawaan urang, kecuali urang tu ulun umpat pian, hanyar boleh. Maka nang disunnahkan, kalau sudah jatuh 1 Ramadan, umpamanya malam Sabtu, Kan kita secara agama, Jumat malam bahasa negara, bahasa agama malam Sabtu. Nah, dong magrib tu sudah kelihatan terbenamnya matahari, muncul bulan. Karena bulan ini sifatnya laksana cermin, kada bisi cahaya. Cahaya yang muncul di bulan itu adalah pantulan daripada cahaya matahari. Nah, makanya bulan itu disebut syamsul lail, mataharinya malam. Nah, bulan dari tanggal 1, ini masing-masing kadar derajatnya dilihat menurut ilmu hisabiah. Ada sekian derajat, ada di bawah ufuk permukaan laut. Jadi nang melihat tu urang nang berada di tepi laut. Mun kita dalam rumah aja kada kawa melihat bulan. Nah, bisa aja pang inilah lewat televisi, karena diviralakan urang pang sudah. Nah, inilah istilah dunia ini sudah menyempit. Dunia sudah sempit, kada luas lagi. Sejauh apapun kita kawa aja berhubungan. Kalau dulu jauh di mata, dekat di telinga, sekarang sudah kawa langsung berhadapan dengan makai alat ngarannya video call atau video terak. Call tahalus sedikit, terak ganal. Nah, terak ni banyak bannya. Ban 10 ada jua terak. Motor napa nang paling banyak bannya kira-kira? Nah, mun menurut ulun, ban nang paling banyak motor terak maangkut ban. Ini paling banyak sudah. Karena lengkap sudah Allah Ta'ala mulahakan, mulai ban 10, ban 6, ban 4, ban 3, ban 2. Nah, dua pun macam-macam, satu di muka, satu di belakang, ya kendaraan. Kalau kiri kanan, golendeng. Kalau ban satu, nah, Argo, tukang semen. Nah, ini ban satu. Ya, lengkap sudah. Tinggal apa lagi? Nah, inilah kita berapa syukur. Jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadah puasa spesial bulan Ramadan dari tanggal 1 sampai 30 atau 29. Karena kata Rasul, bulan itu adalah hakada wa hakada wa hakada. Artinya 30, 10 tambah 10 tambah 9, 29. Rasulullah pun di zaman sidin hanya sakali ja nang Ramadan tu 30, nang lainnya 29 terus. Jangan dipadahkan kurang. Ah, kurang ja 29 aja, ganap jua. Karena Allah Ta'ala memberikan satu amal dibalas dengan 10. Jadi sekali puasa, entah kena 29 bujung kita. Pahalanya 30 Tuhan membari, padahal puasanya 29. Nah, inilah kita. Dengan ibadah puasa, jaga hati, jaga mulut, jaga badan. Badan dijaga, jangan sampai limbah bulan Ramadan keluyuran habis subuh. Lagi kada bulan Ramadan, kada keluyuran subuh, masih dalam kalambu lagi. Masih dalam kamar. Mbah sudah Ramadan, masya Allah. Sampai-sampai bila habis Ramadan banyak panganten. Hasilnya apa? Pertemuan habis subuh di bulan Ramadan. Masing-masing tuha anum berjalan ke sana kemari. Masya Allah. Padahal ini bisa mengurangkan pahala puasa. Malah kadang-kadang bisa membatalkan puasa. Kadang-kadang duduk di palatar urang, muntung napa habar, memender urang. Nang sebenarnya puasa ini kan tiga macam. Ada puasa awam, ada puasa khos, dan ada puasa khususil khusus. Puasa awam cuma menahan makan dan minum dan hubungan suami istri di siang hari ini ja. Lamun sudah tuntung tarawih, tuntung witir, baasa bawitir laki bini pulang. Alah. Mun nang tahan aja, aper aja gin dulu jar. Uyuh mana puasa. Han, mbah napa si Tuli bawa puasa jua? Ningarnya puasa awam. Bagaimana ditingkatakan puasa ini menjadi puasa khos? Puasa khos ini menjaga anggota tujuh. Mata, muntung, talinga, dua tangan, dua batis, parut, dan paraj. Mata jangan sampai digunakan keliaran ke situ kemari, istilah bahasa Kandangan mata kalikir. Nah, mbah sudah bulan puasa, masya Allah. Di sana aja rami banar. Napa habar, perai aja gratis, banyak mana kelihatan batang. Nah, kan musim banjir nih di Martapura, banyak banar batang murah-murah dilihat. Nah, Rata-rata mah anu basingsing. Nah, handak melihat batang paha urang. Nah, mun bulan puasa jangan nang kaya ini, apalagi membawa kamera, masya Allah dipiralakan. Batang paha siapa kan dipiralakan? Ini viral pang bahasa kita sini, ya. Kalau bahasa di Makkah itu pilar. Nah, pilar kalau di salawar ngalir aja lagi lah. Nah, ini menjaga mata. Ini jangan sampai kita keluyuran ke sana kemari. Apalagi kata-katanya cuci mata. Nah, ini bulan puasa kan perai pang kita, nang begawi istirahat dulu sebulanan. Nah, nang bausaha di mana-mana perai istirahat spesial ibadah aja bulan puasa. Nah, nang kedua menjaga muntung. Nah, mulut ini dijaga jangan sampai banyak ngomong. Apalagi kadang-kadang kata-kata, "Oh, kamana, Cil?" "Iya nah," jar, "mahaur-haur puasa." Nah, mun puasa dihaur batal. Jangan ada istilah mahaur-haur puasa. Stop muntung, jangan sampai bicara yang berlebihan. Cukup sudah kalau dia penun paman, ini berapa, Man, sayur ini? 10.000. Mau kah kurang? Kada, harga pas sudah jar paman. Bayari sudah. Ini kada ngomong di mana pian maanduk, Man? Ini kangkung tang di mana nih? Kan kangkung musim banjir nih, lamak-lamak. Tuh lah. Di pehumaan pang lah. Kangkung. Saking lamaknya kangkung tah, sampai-sampai tikus kawa masuk ke luangnya. Luang tikus jua. Kada luang kangkung ada. Nah, ini muntung kita jaga. Nah, nang ketiga menjaga telinga. Nah, telinga pulang jangan tapi berhubungan bulan puasa. Nah, ini apalagi pacar, uma ai, habis subuh sampai tengah hari ngomong aja lawan pacar. Ada jua kah duitnya ikam jaga badatang lawan aku. Wah, ujar lakiannya, hadangi dulu aku bapintaan di kampung. Jujuran bapintaan di kampung, masya Allah. Ya, kagasan maulitan bapintaan wajar aja, nih gasan kawin. Han, ini akibat napa? Akibat ngomong tabalik biniannya bapaling kada hakun lagi. Bah, kada aja menjaga menjujur aku duitnya bapintaan di kampung. Kumpulakan aja tunggal dikitan. Nah, mata, telinga, muntung lah. Hanya kadang-kadang kita di rumah aja, cuma alat nang menyebabakan kita nih badadangar lawan nang sia-sia banyak banar. Musti dimatii HP bulan puasa. Mata kemana maalih, bawa baca Quran. Mun kada bisa baca Quran, itihi tulisannya aja, balik pulang. Ini bagi nang kada mampu. Wah, ini rasanya kadada lagi pang nang buta huruf-huruf Al-Quran. Sedangkan nini datu zaman dahulu aja banyak nang buta huruf, tapi mengaji Quran harat-harat. Nah, ini kan hidup zaman penjajahan, rata-rata nenek moyang kita kada kawa sekolah. Akhirnya terjadi buta huruf, menulis kada bisa, membaca tulisan kada bisa, tapi huruf Al-Quran, masya Allah, fasih bacaannya. Nah, ini urang dahulu. Jangan sampai terulang kembali sebagaimana zaman penjajahan, buntu segala-galanya. Wah, ini dengan cara singkat. Mulai umur 6 tahun sudah kawa masuk TK Al-Quran. Cara cepat, zaman dahulu, masya Allah, lambat banar handak belajar baca Quran. Wah, ini dibarisi urang barataan fathah sealaman, mulai alif sampai ya. Abata sa ja ha, kho da dha ro ja sa, sya so dho, to dho a gho fa qo, ka la ma na wa ha, a dan ya. Nah, ini hafal aja. Nah, ini kadada lagi, mulai alif sampai ya tahu aja barataan. Nah, inilah modal kita. Kita membaca Quran dengan muntung, telinga mendangarakan bacaan kita. Kita buka Al-Quran, mata kita melihati huruf-huruf Al-Quran. Nah, maka ibadah baca Al-Quran di bulan Ramadan, masya Allah, luar biasa. Al-Quran dibaca satu huruf sama dengan 10. Dibaca alif lam mim, alif 10, lam 10, mim 10, 30 sudah. Apalagi kawa sejuz sehari semalaman. Nah, Nah, apalagi kawa tiga hatam bulan Ramadan khusus. Tadarusan di masjid, membaca bagantian, bagiliran, kadang-kadang sebulan sahatam, kadang-kadang dua hatam, kadang-kadang tiga hatam, tergantung masyarakat kerajinannya, aktifnya membaca Al-Quran. Malah kelihatannya di luar pada Martapura, binian umpat jua membaca badarus Al-Quran. Nah, waktu ulun di Solok bisa, alhamdulillah, tahun 90 di Solok. Binian separuh bedinding jua pang. Nah, jadi lakian baca jua, binian bagilir jua. Tapi binian baca, lakian mendangarakan. Nah, asal lelekannya aja jangan sampai nih. Tetap mata melihati Al-Quran. Kada usah gin kalau lah lakian spesial lakian jadi masjid. Nah, dan kita Islam dibatasi. Kalau sudah larut malam jangan sampai ni mic di atas berbunyi kalau tadarus Al-Quran. Harus tahu batas karena masyarakat di sekitar ini masing-masing kegiatan. Besok ada yang buka toko, ada yang ke kabun, ada yang ke mana, ada yang ke kantor. Nah, hargailah, hormatilah masing-masing. Hanya dari jam yang sudah lewat harus pakai pengeras suara cukup di dalam ruangan. Jangan sampai mic di atas berbunyi membaca tadarus Al-Quran. Ini batasan kita. Nah, apa yang disampaikan oleh Abah Guru Sekumpul memang nang kaitulah. Nah, dan lagi anggota tujuh nang kita jaga, tangan. Nah, tangan jangan sampai selama Ramadan digunakan untuk begawi-gawi yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di daerah nang kadap, kadang-kadang sing japai-japai ulun bini urang. Oh, jangan. Kasian nang binian, uma aja ulun dijapesin asa runtuh dada. Ini sakali pacul baju, harung kutang pagat sebelah. Barungkau. Ini jaga tangan. Nah, nang kalima, jaga batis, jangan sampai kita jalankan ke tempat-tempat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat-tempat lokasi yang diharamkan selama Ramadan jaga. Nah, dan nang keenam, jaga parut. Nah, parut jangan sampai kita buka puasa dan sahurnya makan sesuatu nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belilah makanan, tukar makanan dengan cara yang halal. Dalam Islam dengan menggunakan akad tukar jual. Kalau bahasa Indonesia, beli jual. Kalau bahasa Jawa, terima kasih. Inggris, thank you very much. Kalau Arab, halal. Ini akad masing-masing bahasa. Tapi kalau orang Jawa nang berjualan, tukar mas lah jar, sarik pamannya. Apa yang ditukar ini kan pilihan kamu yang terbaik. Orang Jawa belum paham bahasa Banjar, ya, sariknya. Tukar mas lah jar, padahal tukar ini kata-kata akad dalam jual beli menurut Islam urang Banjar dan sekitarnya. Nah, ini Islam tadi mudah, tidak ada sulitnya. Nah, ini dijaga parut. Nah, dan jangan berlebihan makan. Kalau buka cukup sudah secangkir kopi atau teh, sebiji kurma atau tiga biji kurma, tambah bubur sedikit. Nah, jangan sampai berlebihan. Nah, karena nafsu sarakah di bulan Ramadan ini selalu muncul. Napa yang muncul adalah hawa nafsu. Nah, hawa ini lebih daripada nafsu. Buktinya habis asar kita berjalan di pasar wadai. Duit ada, nah, melihat ini tukar, melihat ini tukar, melihat ini tukar. Nah, limbah sudah buka apa habar? Nah, bahasa Banjar kada kakayanya jua sakalinya. Nah, bingka sing kandalan, sedikit aja bajapai sudah. Nah, artinya kena aja bahasa behimat pulang. Jadi bulan Ramadan jaga makan minum. Ini untuk memelihara diri, memelihara hati, mulut dan lidah tadi. Nang katujuh, jaga faraj, kemaluan. Jangan sampai digunakan nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita mampu menjaga anggota tujuh, maka puasa kita ni ngarannya puasa khusus ngarannya. Nah, nang katiga puasa khususil khusus. Nah, ini puasanya nabi-nabi dan wali-wali. Kita kada nabi, kada wali, cuma munnya kawa disuruh turuti wali, turuti nabi. Napa? Jaga hati jangan sampai terlintas lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berat pang. Nah, cuma nang kadua tadi gin munnya kawa ditingkatakan. Bapender dikurangi, badadangar ya dibatasi. Nya kadang-kadang nyaman banar habis subuh dudukan di pelatar, dudukan di bangku-bangku. Kada karasan satangah hari. Mun binian kadang-kadang mahadang paman sayur, lambat banar paman ngini jar. Kamanakah te? Ajin singgah kada pacar soko, ujar. Labihan pulang pender mana manuduh paman. Ngarannya buruk sangka ini, kita kada bulih. Dalam Islam suudzon kada bulih, buruk sangka hukumnya haram, tapi waspada kita disuruh. Hidup sakali ni jua kita, mun sudah mati pian kada kawa lagi babulik. Munnya babulik daur kampung. Ya, inggan sedikit aja gin bakorojot iya sudah. Karena urang ni mati stroke, batisnya pengkor dikujurakan, manyepak lawan pemandian, beluncat sidin. Dikira mati jadi hantu. Wahini kada musimnya lagi sudah, alhamdulillah. Nah, hampir kada ada lagi nang mati jadi hantu. Mun nang babangun mungkin ada lah. Tapi kada ada lagi pang sudah. Alhamdulillah. Kada kawa jua disalahkan pun nini datu bahari itu macam-macam untuk menyelamatkan diri karena hidupnya zaman penjajahan, hidup terancam, handak bausaha kaluar daerah kada kawa, handak sekolah kaluar kampung terancam jua. Ujar nang tuha di kampung, aku ja sekolah menuju sekolahan bajalan batis 10 pal. Di jalan pemaraan paling sedikit lima kali batampar. Sampai ke sekolahan bincul, ya te guru meliatakan, "Wah, dasar jago nang ikam," jar. Oh, nah. Kena bulik bincul pulang, bah. Ya kako sampai tuntung, hanya bisa jadi guru soko wini, ujar sidin, bah. Kada kawa. Napa nang terjadi kada bisa lepas daripada takdir Ilahi Rabbi. Wa kullu amrin bil qada'i wa qadar, wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Nah, tiap perkara dalam takdir, qada dan qadar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang sudah ditakdirkan, tidak ada jalan keluar. Nah, maka inilah kita diawali dari Ramadan, mungkin hari Ahad atau malam hari, nah, hari Sabtu. Tunggu laporan pengumuman dari Menteri Agama. Nah, itu biasanya kalau mengikuti Masjid Agung Martapura, nah, tapi kada sampai jua amatir sini lah. Nah, Menteri Agama kita, nah, ya sudah, baik sangka aja. Nya kada sorongan jua, itu kan dari tim. Nah, masing-masing tim melihat bulan di mana daerah-daerah yang berada di tepi laut. Kayak kita sini di daerah Batakan sana, Tangkisung. Nah, itu ada tim dari Kementerian Agama, kantor agama, melihat bulan jua di situ. Wah, ini alat lengkap, sekecil apapun bulan kawa aja dilihat. Cuma kalau beradanya di bawah ufuk permukaan laut, nah, kada kawa kita puasa. Nah, inilah kita tentang tim isbat daripada penetapan awal Ramadan. Ini kada usah badaur-daur lagi, karena hari rayanya mintu jua. Nah, tunggu Menteri Agama aja. Ya. Nah, kemudian oleh ulama setiap jatuh tanggal awal bulan Ramadan, habis maghrib itu disunatakan membaca Suratul Fatah tiga kali bulik. Masing-masing aja di rumah, atau mun handak bajamaah di masjid, ada gurunya nang memimpin, ayo silahkan. Nah, atau di langgar atau di rumah. Nah, kalau di rumah nang abah sebagai kepala keluarga bisa bawai bini, bawai anak, asinak kita baca Suratul Fatah. Pabila? Nah, malam Sabtu tadi. Nah, munnya kebetulan puasa, ya alhamdulillah, munnya kada pang, malam Minggu mun rajin ulang kembali Suratul Fatahnya, tiga kali bulik. Nah, dan kalau di awal Ramadan kita disuruhakan baniat sebulanan. Nah, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani kullihi lillahi ta'ala. Membuati kullihi ini di awal. Kenapa jadi kullihi? Karena ngaran waktu 30 hari, kadang-kadang kan bisa kauyuhan awak, kauyuhan tarawih, kauyuhan tahajud malam, kada tabangun sahur. Makan sahur ni hukumnya sunat aja. Ini biar kada basahur, lamun kita sudah tuntung tarawih baniat nawaitu shauma ghadin, soh haja puasanya. Nah, biasanya kalau tuntung tarawih, tuntung witir, doa oleh imam, nah, diajaklah jamaah supaya berniat nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhis sanati kullihi lillahi ta'ala. Nah, hanyar sidin bersalam-salaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad Rasulullah. Nah, jangan umpat maalih Rasulillah. Nah, karena Qur'annya wa rafa'na laka dzikrak. Qur'annya wa rafa'na laka dzikrak. Rafa'akan sebutan nama Nabimu. Muhammad Rasulullah. Jangan dikabawahakan, seumuran sudah di Martapura. Wahini banar di mana kakolehan tahu jua. Quran wa rafa'na laka dzikrak. Rafa'akan, tinggiakan sebutan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali memang baris nang kada kawa didomahkan, dipadahakan, hanya Rasulillah. Di sini tetap Muhammad Rasulullah. Bujur aja pang maulah Muhammadin kan Rasulillah umpat jadi naat. Kaidah nahu tu pang adamu takdir aula minat takdir. Nah, pembahasannya ini lit ta'zim. Qur'annya wa rafa'na laka dzikrak. Nah, dibahas dalam kitab Kifayatul Awam di syarahnya, kada salah halaman 6, tentang Muhammad Rasulullah dibaca fathah. Itu fathah ujar sidin betakdir domir huwa, ngarannya domir fasol. Bila domir fasol, hikmahnya lit ta'zim. Hanya lit ta'zim Rasulullah. Nah, ini hati-hati nih, pemimpin-pemimpin, imam-imam, Muhammad Rasulullah. Hanya Muhammad huwa Rasulullah. Ini di luar daripada takdir nahu, adamu takdir aula minat takdir. Kita disuruh Qur'annya tadi wa rafa'na laka dzikrak. Nang kedua kitabnya, dalam kitab usul tafsir Faidul Khabir karangan Habib Alwi, abah oleh Habib Muhammad Maliki Makkah. Ujar sidin, nama pangkat Rasulullah itu selama kawa merofaakan, rofaakan aja, jangan dikasrohakan. Itu kitabnya sudah tiga macam kalau nang pantangan mana Quran tadi nah, wa rafa'na laka dzikrak nih. Ini sudah dibahasakan, cuma ada nang mau maasinya kada, ya terserah ya, ulun kada mangalasi jua. Cuma alasan-alasan gitu urang bahari Muhammad Rasulullah ini sangat kuat. Nah, di sini. Nah, arwah Guru Rasad basuara mintu jua. Ujar sidin menyambat Muhammad Rasulullah tu asa sapalah, ujar sidin. Rasulullah. Mun Rasulillah asa enteng ya kawa. Nah, rasakan aja masing-masing. Ini kita bisi nabi, bisi rasul, afdalul khalqi alal itlaq. Inilah nabi yang mempunyai bulan Ramadan, bulan suci, bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad dan untuk umat. Ibadah puasa adalah pembersihan jiwa kita daripada kotoran-kotoran, karena manusia kada mungkin lepas daripada kesalahan dan dosa. Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun. Seluruh bani Adam tasalah, sebaik-baik orang yang salah ialah orang yang selalu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu bertaubat. Ini pintu taubat bulan Ramadan terbuka. Silahkan kita baca Al-Quran. Kalau kesibukan kita selain daripada sumbahyang berjamaah, baca Al-Quran kada sampat lagi berdoa, maka Allah memberikan yang paling terbaik untuknya. Nah, ini misalkan kita baca Al-Quran, ayolah sudah kita pelihara. Nang sudah-sudah puasa, aku kada buka lalu Al-Quran, jan asik usaha aja siang malam. Nah, kita hidup sakali ini, jangan sudah mati kada kawa lagi. Ayolah, mumpung masih hidup, masih dalam keadaan sehat, sigar bugar, ambil kesempatan. Ightanim Ightanim khamsan qabla khamsin. Ambil keuntungan lima perkara sebelum datangnya lima. Syababaka qabla haramika, muda sebelum datangnya tuha. Hayataka qabla mautika, hidup sebelum datangnya mati. Ghinaka qabla faqrika, waktu kaya sebelum datangnya fakir. Sihhataka qabla saqamika, waktu sehat sebelum sakit. Faraghaka qabla syughlika, waktu lowong sebelum sibuknya. Nah, masa muda ini kalau mau ibadah, sangat kuat. Nah, makanya sembahyang tarawih 20 rakaat, kalau nang anum, masya Allah, kuat inya. Nang tuha kadang-kadang handak badiri, bakajut badiri, takantut burit. Nih, tapi nang anum jua kadang-kadang basudah parang. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Inya hanyar Allahu Akbar. Pas rakaat pertama baumuran kada sampat membaca Fatihah. Nah, jua sudah ini. Dan sembahyang tarawih ini hanya bulan Ramadan ada tarawih. Lain pada Ramadan tidak ada tarawih. Jadi jangan sampai kada tarawih bulan Ramadan. Kecuali bini-bini datang sahabat, datang bulan atau untuk beranak. Nah, ini kada kawa ditahan-tahan ini, kecuali memang mendesak banar. Nah, kalau pina jadi penyakit, karena bini-bini itu adalah datang bulan tadi merupakan darah penyakit daripada datunya, Datu Hawa, bini Nabi Adam alaihissalam. Sewaktu makan buah khuldi. Nah, makan buah khuldi ini, Nabi Adam tamakan jua sidin. Nah, tamakan buah khuldi, akhirnya sakit parut, handak behera Nabi Adam. Di surga kadada WC, yang turun ke dunia handak behera. Nabi Adam. Datu Hawa ngaran urang mangidam, masya Allah, melihat buah, langsung memakan. Nabi Adam tadi imbahnya tamakan, kacak Jibril di gulu, iya nang lakian tu jadi hulkum. Jadi hulkum ni ciri tasalah dari nenek moyang kita Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, ada Datu Hawa makan, karena urang ni hancap banar makan, maka Jibril kada alang-alangan lagi mangacak dua belah tangan. Nah, akhirnya jadi buah dada. Masya Allah. Jadi ini bekas kacakan Jibril buah ini. Jadi lakian ini maambil berkat aja. Ini ngarannya susu jangkau tadi. Mabuk lah. Ih, ulun takoya susu tarus nih. Ini susu nih Raja Banjar pang, itu Sultan Suriansah. Disingkat susu. Wadahnya kutang. Nah, kutang napa kepanjangannya? Kutian tangan pulang. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nah, ini kita pelihara sumbahyang tarawih, ya. Witir tiga rakaat. Nah, padahal witir ini artinya seterusnya, bukan hanya Ramadan. Karena sewaktu-waktu kita ada kadang-kadang bataklid dengan Imam Hanafi. Imam Hanafi sumbahyang ni enam waktu. Kada lima. Lima ni mazhab nang lain. Waktu urang bahelah ini kan bataklid lawan Imam Hanafi. Makanya sumbahyang nang wajib bayar enam. Jadi yakanya kawa habis Ramadan tetap kita bawitir minimal satu rakaat. Nah, nang pertengahan tiga rakaat. Ayatnya sudah sabihis lawan qul ya. Ini ayat warid, ngarannya hanya mendatang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Jumat. Jumat itu kan ayat waridnya, mun kada kawa surah Jumat dan Munafikun, ambil nang sedang, sabihis lawan hal ataka hadisul ghasyiyah. Ini para imam-imam ini jaga nang bujur-bujur sunnahnya Rasulullah. Kecuali ari ujan nang kebetulan di halaman banyak nang sumbahyang baujan. Nah, kalau menurut Guru Sekumpul, ayatnya Alam Nasyrah dan Alam Tara ai. Mun qul ya qulhu asa kahandapan. Nah, ini kadang-kadang tuh kada hafal hal ata, suruh nang hafal aja jadi imam. Anu semalam jar panitia batangkar. Oh, kenapa? Sebabnya dua panitia disambat di ayat Jumat. Ketuanya nang tertinggal. Wah, kenapa? Suhufi Ibrahim wa Musa. Nah, wakil ketua Ibrahim ngarannya, sekretarisnya Musa, ketuanya Sulaiman ngaran. Tatinggal. Hamuk sidin. Kaya apa artinya nih? Nang tuhuk bajuang kan aku, mulai atas sampai ke bawah. Tapi nang tasambat nggak wakil ulun sekretaris. Jadi ujar pembakal, ah, ulun menangahi aja Pak Sulaiman nah. Pian mun handak tasambat jua, hari Jumat baalih ngaran aja. Wah, ujar Pak Sulaiman, siapa kira-kira ta? Ah, Suhupi ngaran pian. Arang wani maalih ngaran, paksa nyumbalih ayam sikung. Lo tasambat. Suhufi Ibrahim wa Musa. Jangan panjang banar aja Musa nih, isim maksur. Isim maksur dua harakat kurang, Musa. Jangan kepanjangannya, alang-alangan panjang lalu tasalah. Suhufi Ibrahim wa Musa. Nah, lo salah ya, kepanjangan. Handak rami panjangnya sekali. Suhufi Ibrahim wa Musa. Allah, nah. Kemaulitan. Jadi Musa tadi jangan panjang tuh, dua harakat kada sampai jua karena isim maksur. Ini bukan mahantam imam kada, hanya waspada kita aja. Karena kadang-kadang zaman wahini batatagur nih ngalih pian, nusia nih perajuan banyak. Padahal seorang tuh nyata-nyata salah, ada nang menagur, sarik. Kada baadab lalu jar nagur urang di tangah urang banyak. Inya membaca tadi pang tangah urang banyak, urang berapa nang tahu nang inya tasalah. Ditagur urang sarik, padahal beduaan aja jua. Nang kaya ini. Akibatnya apa? Tatakunnya balum bujur, balum beres ini. Hati karena kada semudah untuk memelihara hati sebagaimana nang dimaksud oleh panitia tadi. Jaga hati. Wih, ini kada kawa tatagur sedikit nang nyata salah, ditagur urang sarik. Jadi imam tasalah, tagur urang kada turun lagi. Kadang-kadang ya Hayyu ya Qayyum mintu jua, luput jua. Malah kadang-kadang kutang bebinian dikuya. Ya Allah, BH, ya Allah, BH. BH nih kan kutang besubuhan ini. BH tuh kan al-jar wal majrur muta'alliqun fi bahu bi mahallil dada bahwa kutangun. Nah, iya. Nah, tadarus Al-Quran. Kalau kebetulan di situ ada nang fasih bacaan Al-Quran, ditagur jangan sarik. Oh, salah bacaannya, kepanjangan, handapi, kahandapan panjangi. Nah, ini mad, mad ini kan mad tabi'i, 13 mad, mulai mad wajib muttasil sampai kepada mad tamkin. Dua aja pang, mad asli dan mad tabi'i. Maaflah sini nah. Kalau kebetulan ada, ya mudahan aja jangan ada. Karena kita Islam akhir zaman ini sudah seraba kekurangan, ilmunya kekurangan, ulama-ulamanya nang bujur-bujur alim kekurangan jua. Cuma asal jangan emosional, jangan penyarikan, apalagi pangarasan. Nah, nang ngalih banar tu manusia, manusia pangarasan ni kalau kada diapa-apai pian. Lihat di jalan, kalau pangarasan mun kada diaspal atau disetum hanyar nyaman. Tapi kalau karas masih kawa. Nah, karena munnya karas ni kan terandam atau tegapit ampih aja karas. Nah, napa kah? Nah. Jadi manusia karas lawan pangarasan beda. Kalau pangarasan mun kada diaspal, disetum, hanyar ampih pangarasan. Tapi kalau karas banar aja, mun terandam lamah aja. Binian paham aja randamannya tuh. Nah, lakian kah, binian kah, munnya pangarasan ngalih sudah. Jadi ini, jadi ini, munnya pangarasan ngalih diatur. Mudah tersinggung. Sedangkan Islam ini adalah as-samhah. Nih didikannya di bulan puasa Ramadan, jaga anggota tujuh, jaga baik-baik bagaimana puasa. Nah, karena kada sedikitan orang yang puasa bujung lapar dan haus, pahalanya sedikit pun tidak ada sama sekali. Bandingannya kalau sudah hari raya hanyar tahu. Diucapkan dengan takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merista aku selama Ramadan seminggu kada puasa. Oh, kenapa? Binian datang bulan, bah kada kawa. Nah, ini tadi buah nang tamakan oleh Datu Hawa. Nah, buahnya ini iya nang menetes itu menjadi darah. Nah, bahasa kita gatah buah khuldi. Salahkah Nabi Adam? Kada. Nabi Adam tu kada salah sidin. Karena dalam istilah usul fiqh, kalau ulama-ulama mujtahid bila berijtihad ternyata salah, dapat pahala satu. Kalau bujur dapat pahala dua. Ini asal ulama mujtahid. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, ayulah kita di bulan Ramadan memperbanyak bacaan Al-Quran, banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahajud malam, sembahyang tarawih 20 rakaat. Nah, karena tidak ada tarawih kecuali bulan Ramadan. Walaupun kita mengodo bulan Ramadan, kada puasa bakasnya, malamnya tidak ada tarawih. Hanya bulan Ramadan nang ada tarawih. Nah, urang-urang soleh kue, Pak. Nah, kada sakali tarawih ini, ada nang dua, nang tiga kali semalaman. Nah, kenapa? Menyukuri ibadah. Nah, karena ini adalah ibadah khusus bulan Ramadan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan menurut mazhab kita Imam Syafi'i, salat tarawih dua-dua, ambilan dalam hadis qiyamul lail, salatul lail masna masna. Sembahyang malam itu dua-dua. Imam kita Makkah Madinah tadi pang. Jadi Makkah Madinah, urang tarawih dua rakaat, dua rakaat. Inya 10 rakaat istirahat dulu. Kita kada beistirahatan, langsung aja. Karena kita ayat handap aja, dan bacaannya pun harus tenang, jangan sampai tergesak-gesak. Ini ibadah. Suasana sudah aman, damai, merdeka, ayulah kita merasakan bujur-bujur amal ibadah. Jangan sampai bunyi urang beberakan baca Fatihah. Dolin amin, gop, Allahu Akbar. Kan macam-macam di TV, ada nang gerakannya aja. Nah, Masya Allah, setumat 20 rakaat. Ini sumbahyang. Nang ngaran sumbahyang tu ada syarat, rukun, dan sunnah sumbahyang. Nah, jangan sampai tarawih kada batumakninah. Sekumpul imam kita, nah, nang kaitulah cara. Tenang aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Ya, hanya bujur-bujur subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Ini saking hancapnya kadang-kadang tarawih ini, setengah jam tuntung isya, tarawih lawan witir dan doanya, Masya Allah, nomor satu. Wah, nomor satu jua rusaknya, habis ya. Takuni nang bini-bini tuha, kaya apa julak sampat jua kah pian babacaan dalam ruku dan sujud? Aku jar julak, ruku inggan bial aja bangun. Ka sampai ka ajim, subhana rabbiyal, Allahu akbar, Masya Allah. Napa nang diberak? Nah, ayolah sudah kita. Nah, kembali untuk memeliharakan bagaimana hati, bagaimana lidah, bagaimana pendengaran, bagaimana jasad badan kita. Dalam ibadah supaya dirasakan bujur-bujur istilah Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nah, ini mempelajari tentang ibadah puasa. Nah, nang batalakan puasa banyak. Mun diuraiakan nih bisa kada mayu waktunya. Nah, ulun panat jua badiri. Nah, banyak makan minum, jima di siang hari. Atau bemisraan laki bini bulan puasa, putingnya beliuran nang di bawah. Nah, hati-hati jua dijaga. Biar tuha pang, nya kadang-kadang kan bisa jua tuha manusia ini. Tapi tuha-tuha kaladi istilah bahasa Banjar. Nah, tuha kaladi hanya makin tuha makin gatal. Indah banar nininya kadada. Kadang-kadang jar Guru Sekumpul, tahambur bantal, tahambur di dapur. Ujar cucu, "Kanapa kai jadi tahambur bantal, tahambur piring?" "Iya jar nini nyawa kasing datangan." Ma, ini nih, ini ngarannya begatal betuha. Ini lagi anum selaw aja laki bini, masya Allah. Mbah tuha kada katahanan, nang ngaran nafsu tadi pang. Nah, karena nafsu laki-laki beda lawan bini-bini. Nah, makanya bini-bini kalau sudah tuha bahasa Arabnya ajuz, bini-bini tuha. Nah, kalau laki-laki, nah ini masa pubernya bisa timbul tinggalam. Nah, bisa jua umur 60 manganjar handak babini anum. Wah, ujar cucu, "Kawa jua kah kai pian ini babini anum?" Nah, ini bajalan di rumah aja batungkat. Kada aja menungkat terus, lain tungkat anum lawan tuha lain. Beda. Menungkat lagi anum dah sanjunjung tapi. Tahu mun sudah tuha lah, takuni nang tuha aja situ. Nah, ini banyak nang mahal, nah, nang diharamkan dalam berpuasa tadi, terutama jaga diri, anggota tujuh, mata, talinga, muntung, batis, tangan, parut, dan faraj kita jaga, tingkatakan puasa, supaya bujur-bujur la'allakum tattaqun. Nah, ini mulai dari awal, ya terserah kita masing-masing menunggu bagaimana keputusan Menteri Agama. Nah, hasil daripada sidang isbat dari beberapa titik-titik daerah yang ditentukan. Ini nyaman banar sudah kita wahini. Zaman dahulu, ya mungkin ulun masa kakanakan, babeda pian. Kampung ulun di Teluk Selong tu nah. Kadang-kadang beda, di dalam pagar sudah mulai bukaan, sini balum lagi. Mahadang amatir mun takana akinya kada disetrum, kada kawa babunyi mek. Wini sudah alhamdulillah. Bukanya dijagaakan urang, sahurnya dijagaakan urang. Besaurnya kadang-kadang kada ngalih lagi, bangun jam 4 sampat aja, iwak sudah dalam pemanas ada, nasi dalam pemanas. Urang zaman dahulu paksa bagarakan kakanakan macam-macam, belek dicatuk lah, tarbang bungkas, bagarakan sahur, sahur. Wah, di mek langgar masjid mintu pulang halulungan. Nah, ada nang pina lanji muntung. Wah, napa? Sahur, sahur, bangunan, julak-julak, acil-acil, basuh burit, panci, ujar. Manggah ja inggan burit, pancinya talambat. Wah, ini nyaman sudah, serabanya dimudahakan. Tinggal lagi munnya ada ilmu bisa mensyukuri ini nikmat. Lamun ilmu kadada, bagaimana? Tuntut ilmu supaya merasakan bujur-bujur hidup kita adalah nikmat. Nah, nikmat nang paling ganal adalah nikmat iman dan Islam. Kita dijadikan sebagai umat muslim, dijadikan umat mukmin, alhamdulillah. Nang kafir-kafir, nang kada Islam tu nya handak jua, nang kapingin jua melihat Islam, cuma hidayah dari Allah ni balum sampai lawan inya. Makanya setiap ada orang yang non muslim handak masuk Islam, lakasi suruh basahadat dulu. Jangan, kena lah minggu dudi jar aku membawa kai guru. Jangan, langsung suruh baca sahadat dulu. Kalau kebetulan ada sini non muslim handak masuk Islam, suruh baca sahadat, lajari dulu. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar kena disahkan bawa kai guru pulang. Bah, ada di sini guru-guru nih. Nah, satu persatu ulun nang kenal guru siapa nah, nang lainnya ya banyak aja dah, insya Allah guru-guru agama. Nah, karena kita tidak menutup kemungkinan untuk nuntut ilmu ini diberikan kesempatan yang sangat luas. Kalau sekolahan bisa berakhir, nah, tapi kalau majelis ilmu kita kada pakai absen, silahkan datang dan kada bayar bayaran mun ada majelis taklim. Selama kita hadir di majelis taklim, maka ampunan, rahmah dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala insya Allah akan menyertai kita sepanjang masa. Tiga macam tadi lah, bakas kopi, tasbih, dan majelis ilmu. Ini yang sangat penting. Nah, kan di sini ada aja guru-guru yang buka majelis. Alhamdulillah, berapa syukur kita sampat-sampatakan waktu. Karena lamun istilah haur, uyuh, uyuh aja pang, haur, haur aja pang. Nah, Islam ini sebenarnya di mana ada kesempatan situlah gunakan waktu. Handak membaca Quran, lamun bakurinah kada kawa, ai ada kesempatan tuntung sumbahyang, baca Quran dua tiga lambar. Nah, ada kesempatan, ambil kesempatan. Handak nang waktu lowong sama sekali kada kawa. Makanya kata-kata hadis ini, "Faraghaka qabla syughlika." Waktu lowong sebelum datangnya sibuk. Karena manusia masa muda lowong waktu, limbah sudah batuha, tambah bini, tambah anak, kesibukan pulang. Tambah mintuha basusuruh jua pulang, sidin garing. Nah, iya pulang. Babanyak kesibukan, apalagi urang jadi guru, masya Allah, tamu kena, HP pulang, takun masalah di kitab mana guru kitabnya, mencariakan pulang, tapaluh sidin kasihan. Masya Allah, nang kaini lah. Ya, mudahan kita lah diperihala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahiran wa batinan. Ini bulan Ramadan setumat lagi akan mendatangi kita. Mudahan sampat, mudahan panjang umur. Nah, ballighna Ramadan, barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Mudah-mudahan kita tetamu bulan suci. Allah mensucikan kita nang sudah 11 tahun bercelomor dengan noda dan dosa. Hanya satu bulan Allah memberikan kesempatan kita untuk membersihkan jiwa kita. Nah, Bapak Ibu hadirin, mungkin ini dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya kita berataan dengan ini pertemuan sebagai majelis ilmu, dan mudah-mudahan dengan perkumpulan kita selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, dikabulkan segala hajat, mati beriman sempurna dan mendapatkan husnul khatimah, lagi terkumpul dalam surganya nanti dengan syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilap ulun mohon ampun dan maaf, minta ridho, minta halal atas segala kesalahan, dan juga mohon doa. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.